An haut wäerte mer e bëssen op deem Seel hei balancéieren. Mee ier mer lassleeën, denkt drun, haalt Iech wann ech gitt un d'Corona-Reegelen. Dat heescht, wann der rausgitt, haalt Ofstand zu de Leit, déi net bei Iech am Haus wunnen, wäscht Iech reegelméisseg d'Hänn a wann der sollt néitschen oder houschten, maacht dat an Ären Ielbou. Ok? Ma da geet et elo och scho lass. D'Roxy hei, dat kuckt vläicht just no. Ech weess net, ob hatt vill matmécht, mee kucke mol, wat dat gëtt. Mee da fänke mer u mat der éischter Übung. Gesitt, mäi Seel, dat läit schonn hei. An d'Übung ass, fir einfach driwwer ze lafen. Ech maachen dat buerféiss. Wann et Iech zum Beispill wéi deet, wann d'Seel ze déck oder ze dënn ass, kënnt Der och Schung undoen oder Dir sicht Iech en anert Seel eraus. Dir kënnt dat hei natierlech och dobanne man. Voilà, éischt Aufgab, einfach driwwer lafen. Lass fir opzewiermen. Mir maachen dat ganzt einfach. Dat kënnt der och mat grousse Schrëtt man. Oder mir leeën eis mol e Muster. Zum Beispill esou eppes. Voilà. Fir dat Ganzt e bësse méi schwéier ze maachen, maan ech elo hei mol einfach e puer Kniet dran. Kënnt der souvill dra maachen wéi der wëllt, sou wäit ausernee wéi der wëllt. Sou. An da probéiert der elo mol just vun engem Knuet op deen aneren ze klammen. Wann se ze wäit sinn, kënnt der probéieren ze sprangen. Oder dir maacht iech einfach nach e Knuet an d'Mëtt wann et net geet. Oh, deen do war wierklech wäit. Voilà. So. Fir den nächsten Challenge maan ech mer léiwer nach een an d'Mëtt. Lo maacht der dat Ganzt eng Kéier mat den Aen zou. Ech weess, dir kënnt mäi Kapp net gesinn, mee vertraut mer einfach, dass ech meng Aen och zou maan. An da probéiert der ze spieren, wou den nächste Knuet ass. Ok, Dir kënnt dat heiten zum Beispill och zu zwee maachen, wann der nach Är Brudder, Är Schwëster, ee vun Ären Elteren hutt, dee ka man, dee kann a wëll matmaachen. An zwar sidd der zu zwee op engem Seel, den een ass do, den aneren ass do. Fänkt gläichzäiteg un an da probéiert der an der Mëtt iergendwéi laanschteneen ze kommen. Probéiert dat mol. Ech menge wann, dir kënnt jo net eroffalen, dir sidd jo um Buedem, also kann näischt geschéien. Dat Ganzt geet natierlech och mat den Aen zou. Oder wann der vläicht zwee Seeler hutt, kënnt der déi nieftenee leeën an da maacht eng Course. Da kuckt der wien do méi séier ass. Voilà, dat war et vu mir. Vill Spaass domat, ech hoffen dir ameséiert iech mam Seel an bleift doheem.